Tripura hastini Japanese choba kotorko dofa by dofano kare arinorogi choba umani Indian Army versus Pathan azorawo Bangladesh Sudan nyako choba umani sabo sawiman manya Tripura sawiman abono karaibo haino hai 1988 India Pakistan war umani sabo sawiman manya abobo Tripura korang sawiman piaba tenen Tripura korang ukong kulowi kok abono saratamo Tripura hastini dal bidal ariwo no joto jaga no jengja tongi tongo piaba jotla swai kok kotor kok ngai korbuk sub division bisingo no opta hai pakistan Indo Pakistan war 1971 is kang phano wo choba na kha abno karibo haino hai choba na lai fika 1988-89 jora wo korbuk sub division no Indo Bangla karon tama choba tamni bagi nang lai kha choba kha Mwsok sikok nisimin chengai boro khoglai kha jono waisa khoglai kha Indian Army busuk thika Pathan busuk thika te 1988-89 jora wo busuk Indo Bangla ni BSF by BDR thika abani kok kheto alada kok no a kok no uloti peyano Tripura khorang yaba khabani Tripura takhukte bukhuro 1965 by 1988-89 ni jora wo choba bahai khe nanglai a kok no tumuno khurchawai kok sana thangang ke yaphang chengmanin ka Mwsok sikok thak playa Tripura se dal bidal thayano Mwsok sikok ngai mani ab dai khlai no ahai no hai katal mangpli nukjak mani hai khe ngai tongo buskang ni jora wo choba nanglai thotok Indo Bangladesh korbuk sub division bisingo failure sabni Tripura police no simin dusui bo abokun lap krei sana thangang kai state government ni loose kalayo bapte hai hinke areni 300 meter ni yagra debra hinka anke no guli order tongoi tongo according to BSF ni rajdano rgai bapte hai khlai tar rawoi Mwsok hoglai tongoi mankha tabuni jorawo soda phano tamo BSF rang sajagda dusi sabo ujaga wo BSF da IB branch da eba korbuk sub division ni SDPU Naki korbuk sub division police rang sab samani bagi Indo Bangladesh ni border Mwsok pacha ngai ta a kongno tumno rugi nai ne kangkai sala waisa borok bu kidnap khailai mano tamohin khaponi Tripura tahute bukhuro Nimuinke akyomok para bro atensimok para tini tamani bai no iro bate bare BSF keno gerau khalai mani karon tama Mwsok ama man ni nini Mwsok ama man BSF ni lenden tama connection halai gap mane bo gap no rajai tlai thanga chung siro manai dia mane BSF chung tongo ai hi saja ple chuno mane chung tongo no u yang thango naili mane chung tongo yang chung tongo kono mungsa chu ongya chung tongo ai hi saple tar mane BSF ra age gosijak den I border toi no kono murni nangya boktongo mane je border kinare side sople mane chung tongo noksang naija ai hin saple er pore bo BSF tong mane pore bo nini Mwsok border ra gai telang thangjaga aini ba nok tini rofai je biate bare BSF kemna gerau khala mane ala BSF irofai no BSF ni commandant tama sakhaba BSF commander chau chuno mane flag meeting khaina ai saple engaram nomno piuple prola nini Mwsok mapsu kama maktham daga masa Mwsok ma mangnoi oila sla bai phukama ini horo nini bungsari akyomok abon khamokol bai nukjang nai mandeira Piaba Bangladesh ni busuk zora Hindu Bangali rok Tripura hastio phaika sabu abuni report roi manno kebo sawide man tabusak zora tane Tripura hastio simin declaration kri aptira no basung kisam mokol do thaitongo Piaba Tripura khorang kifili phaitongo norok naisigi tongdi Tripura khorang buskani zora pen kholokna nani naitongo Tripura khorang jotorono chibaite khulumung ya phore tini bagi asudno buskan zora Tripura khorang naitongna bai naitongdi Tripura khorang norok naitongo Tripura khorang